Hai guys, hai teman-temanku semua, salam dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan di bawah lindungan yang maha berkuasa ya. Wah teman-teman, kita sudah pun menghampiri pertengahan bulan April ya. Begitu pantas sekali waktu berlalu tanpa disedari. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan firasat dia ke kamu hari ini. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang sedang memiliki firasat tentang dirimu. Dan apakah yang dapat dia rasakan tentang kamu khususnya hari ini. Baik, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia yang memiliki firasat tentang kamu baru-baru ini. Kita cuba tarik energi dia dahulu teman-teman ya. Siapakah dia? Seseorang yang mempunyai ataupun memiliki firasat tentang dirimu khususnya hari ini. Siapakah dia yang sedang memiliki firasat tentang kamu baru-baru ini dan hari ini? Six of Shells. Wow. Teman-teman, beberapa di antara kamu mungkin sedang berdilin dengan seseorang yang sudah kamu kenali. Nah, ini mungkin orang baru yang sudah kamu kenali dalam lingkungan 6-8 bulan ataupun dalam 2 tahun. Yang pasti teman-teman, orang ini sudah kamu kenali. Mungkin juga ya, beberapa di antara kamu ini mungkin energi mantan. Seorang yang kamu kenali sejak dari kecil lagi ya. Ataupun kamu mungkin pernah bekerja dengan orang ini, pernah melakukan satu aktiviti pekerjaan, pernah menjalankan ya hidup kamu dengan orang ini, pernah ada memori dengan si dia. Yang pasti orang yang sudah kamu kenali. Kamu agak valuous ya, sangat biasa akan sikap orang ini dan sudah mengetahui ya gerak gaya dia. Seseorang yang sudah kamu kenali teman-teman ya, ada memori dengan orang ini. Nah, kamu sesuaikan saja, apakah kamu baru saja mengenali orang ini dalam lingkungan 2 tahun atau kamu sudah kenali orang ini ya. Mungkin juga ya sedikit energi mantan isteri, suami dan sebagainya. Orang masa lalu kamu. Dan saya merasakan teman-teman ya, orang ini berjiwa tenang dan mempunyai niat untuk berdamai dengan kamu ya, daripada kad yang keluar ini. Di sini juga ada Two of Acorns. Orang ini teman-teman ya, sedang memikirkan sama ada dia ingin meninggalkan zona nyamannya, bertindak untuk pergi ya, mungkin menukar pekerjaan, pergi ke tempat lain, atau ingin expand, melakukan sesuatu yang lebih dalam hidupnya. Dia sedang menantikan kesempatan dan juga sedang dihadapkan kepada pilihan. Nah, pilihan ini mungkin juga terhadap hubungan ini. Mungkin harus memilih lebih dari satu orang ataupun ingin mengembangkan perusahaannya. Dia seperti banyak memikirkan ya, bagaimana untuk mendapatkan hasil yang baik, mendamaikan situasi hidupnya. Yang pasti orang ini sedang dihadapkan dengan pilihan ya. Dan beberapa di antara dia ini mungkin berada agak jauh dari kamu, mungkin juga long distance relationship, dan dia sedang memikirkan sama ada ingin berada di zona nyamannya atau bertindak lebih daripada di mana dia sekarang. Saya merasakan dia dihadapkan kepada pilihan. Mungkin harus travelling, harus melakukan sesuatu yang lebih, melakukan satu perubahan kepada perhubungan ini, ataupun mengambil satu keputusan. Dan dia sedang menantikan ya, apa yang harus dilakukan. Saya juga melihatkan sedikit orang ini seorang opportunis yang bakal merebut peluang ketika peluang diberikan. Di sini orang ini banyak memori dengan kamu teman-teman. Dia seorang yang seperti ingin mengembangkan ya
kondisi kehidupannya, memperbaiki kondisi kehidupannya, sama ada perhubungan ataupun kehidupannya secara keseluruhan. Kita akan lihat lagi ya. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang berjarak jauh ya. Orang ini sering memikirkan kamu dan juga ada sedikit niat ya untuk mendatangi kamu, untuk mencari kamu. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia? Six of Acorns. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya berdiri dengan seorang yang bercita-cita tinggi. Orang ini mungkin sudah berjaya, dikenali ramai, mempunyai kedudukan ataupun jabatan yang baik, dan dia seperti menjadi panutan ya, sebagai contoh kepada yang lain. Orang ini banyak followers teman-teman, ramai peminatnya, sama ada lawan jenis ataupun lingkungan pertemanan si dia ini agak luas ya. Ramai yang mengenali dia, ramai juga turut mengenali keluarganya. Dia seperti mempunyai nama baik ya di depan orang ramai, dan juga seperti sangat pandai mendapatkan perhatian daripada orang lain. Dia sering mendapat pujian ya, mungkin kerana perilakunya yang baik yang sering dijadikan panutan, dan ramai yang suka follow si dia. Dia sangat mudah mendapat perhatian daripada lawan jenis yang lain, dan saya menangkap energi ya jika saya gabungkan ketiga-tiga kad ini teman-teman ya. Orang ini seperti sentiasa membawa kamu ya di dalam hatinya. Kamu ini seperti menjadi bahagian daripada dirinya kemana pun dia pergi. Tidak kira lah ya, sama ada kamu berjarak jauh ataupun tidak dengan orang ini, tetap ada kedamaian, perasaan yang sangat peaceful ya, ketenangan ketika dia memikirkan kamu. Nah, walaupun berjauhan, sama ada dari segi berjarak ataupun berjarak dari segi hati, dia tetap seperti membawa kamu di hatinya. Ada niat untuk mencintai kamu dengan begitu tulus di sini ya, dan ingin membawa perhubungan ini ke jenjang yang lebih serius. Saya merasakan orang ini melayan kamu dengan baik. Dia begitu tulus mencintai kamu, dan beberapa di antara dia ini merupakan orang yang agak terkenal ya. Seperti saya sebutkan tadi, dikenali oleh ramai orang. Mungkin ya ada sedikit energi dia mungkin seorang selebriti, artis, ataupun orang yang dikenal ramai orang ya. Mungkin dia melakukan sebuah pekerjaan yang membuatkan dia begitu famous. Seperti itu ya. Mungkin ada perusahaannya sendiri. Yang pasti ya, koneksi dia dengan orang lain begitu baik sekali. Dan dia sering dijadikan teladan ataupun dijadikan panutan ya kepada orang lain. Dia seorang yang berjaya teman-teman. Dan saya merasakan orang ini sangat suka kepada pujian, sangat suka kepada perhatian yang kamu berikan. Bukan kamu saja, turut menyukai perhatian yang diberikan oleh orang lain. Orang ini teman-teman adalah orang yang memandang ke depan ya. Dia inginkan kejayaan dan dia inginkan penghasilan. Di sini ada Eight of Crystals. Orang ini pekerja keras. Nah, mungkin beberapa di antara kamu pernah bekerja sama dengan orang ini. Mungkin di lingkungan tempat kerja yang sama, atau pernah ya bekerja dengan dia. Saya merasakan dia begitu rajin, begitu teliti, sangat teliti orang ini, khususnya dengan pekerjaannya. Dia boleh jadi orang yang agak cerewet ya ketika berdiri dengan pekerjaannya. Dia tidak akan melakukan pekerjaan itu sebarangan. Dia akan lakukannya sebaik mungkin dengan penuh ketelitian. A very thorough person ya, dan dia boleh diandalkan. Sangat bersikap bertanggungjawab, dan orang ini sangat teliti dan sangat fokuskan ya kepada pekerjaan. Ketika dia bekerja teman-teman ya, tidak ada perkara lain yang dapat mengalihkan tumpuannya. Dia lebih fokus kepada pekerjaan. Dan jikalau dia memulakan sebuah pekerjaan, dia akan habiskan dulu. Tidak akan ditinggalkan separuh jalan hanya kerana perlu bertemu dengan kamu. Dia akan habiskan kerjanya dahulu, baru akan bertemu dengan kamu. Nah, orangnya begini ya. Saya merasakan mungkin beberapa di antara dia ini satu komunitas dengan kamu, pernah bekerja sama dengan kamu, dan juga sangat seperti ada persamaan dengan kamu, mempunyai visi misi yang sama, khususnya mengenai pekerjaan. Kita akan lihat lagi ya, siapakah dia yang sedang memiliki firasat mengenai kamu akhir-akhir ini, dan khususnya pada hari ini. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Knight of Crystal. Teman-teman, ketika Knight of Crystal hadir bersebelahan Eight of Crystal, saya boleh pastikan orang ini benar-benar seorang pekerja keras. Dia tidak ada tumpuan lain selain daripada kerja. Perkara ini seperti sesuatu yang berulang di dalam hidupnya teman-teman. Kerja, pulang dari kerja, pulang ke rumah, pergi ke kerja, balik dari kerja, melakukan perkara yang rutinitas.
sering melakukan perkara yang sama sehingga ada sedikit energi yang menunjukkan dia juga agak bosan ya dengan perkara yang berulang ini. Tetapi apa boleh dilakukan kerana dia seorang yang sangat rajin, sangat menumpukan kepada penghasilan ya, kerja dan orang ini penuh dengan perencanaan. Orang ini agak cerewet teman-teman, baik dari segi pekerjaan ataupun perhubungan dengan kamu dan kawan-kawannya. Dia seorang yang ada standard, ada ketetapan cara dan sangat cerewet. Cenderung pasif khususnya dalam perhubungan ini. Dia lebih pasif kepada kamu ketimbang kerjanya. Pergerakan segala sesuatu yang dia lakukan kepada kamu ini selalunya seperti menunda-nunda, sering membuatkan kamu tertanya-tanya, ternanti-nanti. Membalas textingan kamu juga ada kalanya seperti memakan waktu yang begitu lama. Tetapi yang pasti teman-teman, apa pun yang terjadi di antara hubungan kamu dengan orang ini detik ini, sama ada berjarak dari segi keberadaan ataupun berjarak dari segi hati, dia tidak pernah melupakan kamu. Orang ini tidak suka ribet-ribet ya, dia tidak suka ribut-ribut dengan kamu dan dia suka seperti sesuatu yang tenang. Nah, kad ini dimulakan dengan Six of Shell yang menunjukkan ketenangan, kedamaian. Jikalau ada masalah dengan kamu, dia cenderung mendiamkan diri dan tidak banyak bercakap. Orang ini cenderung melarikan diri daripada orang ramai. Ada kalanya suka bersendirian, suka menenangkan fikirannya. Dia lebih suka melakukan kerjanya sendiri. Sangat suka menumpukan kepada tugas-tugasnya, kerja sehariannya, begitu orangnya ya. Pergerakan dia kepada kamu memang lambat teman-teman ya, perlahan tetapi pasti. Orangnya rajin, boleh diandalkan ya. Orang yang bertanggungjawab teman-teman, orang ini. Kita akan tarik satu kad lagi ya. Di sini ada Nine of Shell. Okey teman-teman, orangnya malas gerak, orangnya sangat seperti self-sufficient ya, sangat berpuas hati dengan kondisinya, cenderung menghabiskan waktunya bersendirian ataupun dengan rakan-rakannya. Dia lebih memprioritasikan ini ya. Walaupun dia orang rumahan, tetapi dia sangat suka kepada environment ya, kepada faktor-faktor yang luaran, seperti sangat suka menghirup udara segar di luar, sangat suka bersendirian di luar sana, menghabiskan waktu dengan rakan-rakannya. Sambil dia menghabiskan waktu dengan rakan-rakannya, dia tetap memikirkan kamu. Dari sisi perasaan dan juga kepuasan emosi, orang ini sangat bahagia dengan kamu. Dia sering senyum-senyum sendiri ketika mengenangkan kamu, memikirkan kamu. Dan dia sangat berpuas hati dengan kamu. Tidak ada sesuatu apapun tentang kamu yang dia komplain. Saya lebih menangkap energi dia tidak berpuas hati dengan kondisi pekerjaannya, tetapi bukan dengan kamu. Nah, saat ini ada beberapa di antara dia ini yang sedang membatasi diri, menjaga jarak dengan kamu atas alasan-alasan yang tertentu, seperti cuba menghindar, membatasi diri, mungkin kerana ada sesuatu yang perlu dia jernihkan ya, dari segi pemikirannya. Ada sesuatu yang perlu dia renungkan. Walaupun dia sangat bahagia dengan kamu, masih ada perkara yang perlu dia filter, perlu ditapiskan dengan sejernih mungkin sebelum dia bertindak. Orang ini orang yang sangat penuh dengan perencanaan dan orang yang berhati-hati. Orang ini tidak akan sebarangan dengan kamu teman-teman. Walaupun dia sangat menyukai kamu, sangat menyayangi kamu, tetapi dia tidak akan seperti mengambil kesempatan ke atas diri kamu. Cenderung berhati-hati ya, kerana dia ingin mendamaikan hubungan ini. Maka orangnya tidak akan bertindak sebarangan dengan kamu. Bottom of the deck ada Eight of Shell. Teman-teman, orang ini walaupun dia sangat mencintai kamu, dia tetap dengan caranya. Jikalau dia perlu berkata tidak kepada kamu, dia akan mengutarakan itu. Jikalau dia kepenatan, kelelahan, dia akan dengan tidak segan silunya menghindar dari kamu. Nah, orang ini memang seperti ini, tetapi secara keseluruhan teman-teman ya, dia seorang yang berjiwa lembut, sangat sensitif orangnya. Nah, kamu perlu berhati-hati ya dengan kata-kata yang kamu lemparkan kepada dia. Ada kalanya dia seperti walaupun dia agak tegas dengan kamu, tetapi dia sangat sensitif. Kamu perlu berhati-hati dengan kata-kata yang kamu lemparkan. Ketika dia begitu sensitif, tersinggung, dia mungkin akan menjauhkan diri untuk beberapa ketika. Saat ini jika saya gabungkan Eight of Shells and Nine of Shells, kelihatan seperti, saya tidak tahu teman-teman, apakah ini energi dia ataupun kedua-dua belah pihak yang seperti kurang berkomunikasi, sedang menjaga jarak, tidak banyak pertemuan,
seperti mulai berhati-hati dengan satu sama lain. Yang pasti saya merasakan kamu melakukan ini, dia juga melakukan ini untuk menjaga hubungan baik. Tidak mahu ribut-ribut dengan satu sama lain. Maka kamu bertindak seperti memberikan ruang kepada dia, dia juga bertindak untuk memberikan ruang kepada kamu. Contoh yang paling mudah, jika dia merasakan kamu sedang sibuk, mungkin dengan pekerjaan, dengan keluarga dan sebagainya, dia akan memberikan kamu ruang. Kamu juga turut memberikan dia ruang supaya tidak menekan satu sama lain. Nah, seperti ada satu mutual understanding, ya, persefahaman yang begitu baik di antara kamu dengan dia. Walaupun saling merindukan, saya dapat menangkap energi saling merindukan, tetapi saling berjauhan. Nah, ketika kamu dan dia saling berjauhan, itu tidak menunjukkan kamu tidak mencintai, dia tidak memikirkan kamu. Maka kita ke tema readingan hari ini, firasat dia ke kamu hari ini. Baik teman-teman, sebelum kita melanjutkan pembacaan hari ini, kita kepoin sedikit, ya. Apakah yang sedang dia fokuskan detik ini? Saya ingin menarik energi si dia, teman-teman. Satu kad dari dia dan satu kad dari kamu. Apakah yang sedang dia sibukkan? Apakah yang sedang dia fokuskan ketika dia mempunyai ataupun memiliki firasat mengenai kamu? Ini energi terbaru, teman-teman, ya. Dan pembacaan ini berbentuk timeless. Maka ketika kamu mungkin menemukan video ini secara tidak sengaja, atau mungkin, ya, sebulan atau setahun dari sekarang, kamu mungkin menemukan video ini secara tidak sengaja sekali lagi, maka energi ini untuk kamu. Bukan ketika kamu sengajakan, ya. Nah, contohnya energi hari ini resonate, kamu tonton lagi dan lagi. Nah, itu bukan how timeless work, ya teman-teman. Timeless itu berkesan ketika kamu mendengarkan readingan ini secara tidak sengaja berulang kali. Nah, kita kepoin sedikit teman-teman. Seperti apakah energi dia atau fokus dia detik ini ketika dia memiliki firasat mengenai diri kamu? Apakah yang sedang dia fokuskan? Kerana entah mengapa teman-teman, ya, saya menarik seperti orang ini banyak kepikiran. Banyak di fikiran si dia. Khususnya mengenai pekerjaan dan juga kamu. Seperti dia tidak tahu, ya, bagaimana untuk memfokuskan satu perkara pada satu masa. Cenderung menghabiskan masanya keluar dengan rakan-rakan. Ketika dia tidak bertemu dengan kamu, dia masih memikirkan kamu. Nah, kita kepoin sedikit, ya. Kerana saya juga menangkap seperti ada energi sesuatu yang dia cuba sembunyikan dari kamu. Entah kenapa, ya, saya menangkap energi yang seperti itu. Mungkin dia menghadirkan orang lain atau terlibat dengan orang masa lalunya yang dia sembunyikan dari kamu. Nah, saya menangkap energi yang sedikit seperti itu. Kita lihatkan teman-teman. Kerana dia tidak ingin ribut-ribut dengan kamu, apakah yang sedang dia fokuskan detik ini? Secara keseluruhan, apakah fokus utama si dia detik ini? Message. Saya menangkap dua energi teman-teman. Baru-baru ini dia menerima satu message. Satu kabar berita, ya. Mungkin dari keluarganya, kakaknya, abangnya, pakciknya, kawan-kawannya, orang masa lalunya. Dan message ini sudah dibuka. Entah mengapa, ya, dari tadi saya menangkap energi fikiran yang bercelaru, berkecamuk, fikiran yang messed up. Seperti saya tidak tahu sama ada message ini mengganggu dia. Nah, message ini mungkin daripada seseorang yang dia sedang berhubungan, ataupun message ini mungkin dari kamu. Kamu sesuaikan. Dia sudah membuka message ini. Kamu boleh melihat, ya, envelope yang terbuka, dan dia agak terkesan dengan message ini. Mungkinkah message ini mempengaruhi, ya, sehingga dia memiliki firasat buat kamu? Mungkin dia terfikir, ya, sudah lama tidak menghubungi, tidak mengabari, tidak bertindak romantis dengan kamu, seperti tidak bersikap kepedulian, ya, tidak ada sikap keprihatinan kepada kamu. Dia merasakan sudah tiba waktunya untuk benar-benar memperhatikan ini. Ada sesuatu yang mengganggu fikiran dia dari message ini. Dari energi ataupun sudut lainnya, saya merasakan dia ingin menghantar message kepada kamu. Sudah dimasukkan di dalam sampul ini, tetapi memegangnya, tidak tahu ingin mengirimnya atau tidak. Sampul ini belum ditutup. Seperti dia mungkin type, ya, texting message kepada kamu, tetapi tidak pasti sama ada untuk send ataupun tidak. Ada energi yang berbeza di sini. Orang ini berfikiran secara benar-benar merenungkan sesuatu sebelum dia melakukan sesuatu tindakan, teman-teman. Maka dia tidak pasti, ya, sama ada untuk menghubungi kamu ataupun terganggu dengan message yang dia terima.
Apapun itu ada kaitannya dengan message. Sebuah kabar yang dia terima akhir-akhir ini yang benar-benar mewujudkan firasat si dia kepada kamu. Nah, kita akan lihat ya, message ini mempengaruhi ya firasat si dia atau menjadi fokus utama si dia. Beberapa dia ini mungkin ya ulang tahunnya berangka 7 atau lahir di bulan 7, bulan Juli ya, mungkin di akhir bulan Juni ataupun bulan Juli, ataupun ada angka 7 yang I don't know you guys, mungkin ini tarikh kamu, tarikh dia, tarikh-tarikh penting ya. Angka 7, angka 3, angka 4, angka 34, angka 16, angka 6, angka 1, angka 10. Ini angka-angka yang saya dapat berikan ya daripada kad ini. Kita akan lihat pula teman-teman, bagaimana pula dengan fokus kamu detik ini. Apa yang kamu fokuskan? Sementara dia memiliki firasat kepada kamu ya, yang ada kaitan dengan kabar yang dia terima, bagaimana pula dengan kamu? Apakah yang sedang kamu fokuskan detik ini? Sama ada perhubungan, kehidupan, apakah yang menjadi titik fokus kamu detik ini? Message of concern. Wow, ini begitu berkaitan sekali ya. Saya tidak tahu teman-teman, sama ada dia mendapat kabar yang begitu membuatkan dia agak messed up right now ya, keliru, berbelah bagi, dan kamu juga seperti menerima message of concern, berita yang juga turut ya mengganggu kamu. Kamu lihat gambar ini ya, seseorang yang membaca message dan meletakkan tangan kanannya di dada, seperti benar-benar tersentuh akan message yang dibaca atau agak kaget dengan kabar yang diterima. Nah, di sini berangka 14. Apakah ini tarikh kamu? Tarikh si dia. Angka-angka yang ingin saya berikan adalah 14. Angka 1 sudah saya sebut tadi 10 ya. Angka 5. Nah, ini mungkin bulan-bulan tertentu, tarikh-tarikh yang penting buat kamu dan dia. Entah mengapa ya saya menarik angka-angka ini. Ada message of concern teman-teman, berkaitan dengan apa yang dia terima akhir-akhir ini ya. Jikalau saya ingin simpulkan pembacaan ini teman-teman, saya merasakan dengan mudah ya, kamu dengan dia are missing one and another. Banyak yang dia renungkan tentang kamu, banyak yang kamu renungkan tentang dia. Berkenaan, message ini berkenaan apa teman-teman? Communication. Komunikasi yang tidak lancar, komunikasi yang digantungkan. Ada seseorang yang mendiamkan orang yang lain untuk memberikan pelajaran, merajuk, ngambek dan sebagainya. Apa pun yang kamu lakukan, it's becoming a message of concern. Ketika tidak berkomunikasi, sangat merindukan dia. Saya juga dapat mendapat gambaran di kepala saya detik ini ya. Seseorang yang melihat kembali ya di handphonenya kepada textingan-textingan yang sudah lama. Mungkin dia melihatkan kepada textingan kamu sebelum ini. Kamu pula juga turut membaca ya textingan daripada dia yang sebelum ini. Mungkin juga ada gambar-gambar lama yang direnungkan ya, dan juga textingan yang dibaca berulang kali. Ini kerana apa teman-teman? Ini kerana kerinduan. Ada sesuatu yang perlu direnungkan kembali. Nah, ini yang membuatkan dia seperti ingin berkomunikasi dengan kamu, dan kamu juga seperti ingin berkomunikasi dengan dia. Ada sebuah kabar yang kamu terima akhir-akhir ini mengenai orang ini ya, yang saya tangkap seperti kurang menyenangkan. Sama ada kamu mendapat kabar ini daripada media sosial, daripada rakan-rakan si dia, rakan-rakan kamu, ataupun sesuatu yang membuatkan kamu kaget. Nah, energi ini mungkin boleh terbalik dengan energi dia. Kamu terbalikkan saja jika kamu merasakan energi yang sedang terbalik. Nah, saya menangkap energy of concern ini ataupun message of concern ini mengganggu kamu dan dia. Masing-masing seperti ingin menggapai satu sama lain untuk berkomunikasi, mungkin untuk menjernihkan situasi yang sedang berjalan ini, tetapi seperti masing-masing bertindak untuk tidak berbuat apa-apa. Saya menangkap kamu juga sedang mendiamkan diri, dia juga sedang mendiamkan diri. Nah, ini yang menimbulkan firasat kepada si dia. Firasat itu seperti a hunch yang dapat dirasakan ke kamu. Menurut alam semesta teman-teman, community, saya merasakan perlu ada pertemuan ya di antara kamu dengan dia, sesuatu yang sudah lama tidak dilakukan. Kamu dengan dia dari satu komunitas yang sama dan perlu ada pertemuan
untuk meeting up ya, untuk bertemu. Dan di sini ada angka 39, angka 9, angka 3. Kamu sesuaikan teman-teman ya. Mungkin angka-angka ini penting buat kamu dan dia di sini. Kita akan lihat dengan lebih jauh teman-teman ke tema readingan hari ini. Apakah firasat dia tentang kamu hari ini atau detik ini? Kita cuba tangkap. Apakah hunch yang sedang dia rasakan tentang kamu detik ini? Apakah yang sedang dia rasakan? Sesuatu yang dia feel ya, jauh di lubuk hatinya yang paling dalam. Sesuatu berkenaan dengan kamu. Energi terbaru ya, firasat yang dia rasakan kepada kamu hari ini. Nah, kamu notice teman-teman, ketika saya sebut hari ini, saya tidak memberikan kamu tarikh hari ini ya. Kerana pembacaan ini bersifat timeless. Ketika kamu mendengarkan readingan ini, hari ini, ataupun setahun dari sekarang, tidak ada tarikh. Ketika readingan ini tidak disengajakan, kamu mungkin sudah terlupa akan readingan ini. Maka readingan ini adalah untuk kamu. Firasat dia ke kamu hari ini. Vacation. Teman-teman, wah, nowadays we have words like vacation ya. Ini adalah perkataan-perkataan moden di zaman sekarang. You will be traveling soon. Teman-teman, ada niat di hati kamu ya. Banyak energi di sini. Untuk kamu yang tidak pernah mungkin ya, tidak pernah menaiki pesawat ya. Kamu sangat ingin, ada keinginan untuk merantau ke luar negara. Ada keinginan untuk merantau ke negara seseorang yang sedang berdealing dengan kamu sekarang. Jikalau kamu sedang berdealing long distance relationship dengan seorang yang dari negara luar, a foreigner. Kamu sangat ingin merantau ke negara orang, melihat orang ya. Orang bagaimanakah culture, cara kehidupan mereka. Nah, ini energi kamu. Dari sudut pandang firasat si dia. Saya merasakan orang ini sangat ingin ya. Seperti dia dapat merasakan firasat ini seperti ingin datang kepada kamu. Dan kamu ingin pack up your bags. Kamu ingin berkemas ya. Pack barang-barang kamu, pergi mencari dia. Dia mendapat firasat pertemuan seperti saya sebutkan tadi. Sama ada hasil usaha ini datang dari dia ataupun kamu. Janji akan ada pertemuan. Nah, tidak kira lah ya, dia mungkin pasangan kesah kamu sendiri. Mungkin terpisah demi sebuah pekerjaan. Ataupun orang ini terpaksa merantau keluar pulau, keluar negara demi sebuah penghasilan. Ada firasat dia yang merasakan sama ada dia perlu datang kepada kamu, pack up her bag, pack up his bag, atau kamu perlu berkemas mencari dia. Nah, sepertinya akan ada traveling soon. Merantau sama ada dia datang ke kamu atau dia dapat merasakan kamu ingin mencari dia. Beberapa di antara kamu, sebahagian kecil dari kamu ya, orang ini sudah lama terpisah dengan kamu. Sudah bertahun-tahun, berdekad-dekad lamanya. Sudah lama kamu ingin mengemas barang-barang kamu, letakkan di dalam beg yang cantik. Mungkin kamu ingin mengumpul wang dan mendapatkan beg yang cukup baik ya. Mungkin a beautiful trolley bag ya, yang mungkin berwarna merah darah ya, seperti warna kegemaran saya. Saya beri contoh teman-teman. Kamu mengimajinasikan beg yang paling cantik, beg yang paling indah, yang boleh ditolak four-wheeler ya. Ketika kamu berjalan dapat tolak beg itu, ketika beg itu seperti sama tinggi ya, bukan sama tinggi dengan kamu, mungkin di tahap pinggang kamu, your waistline, kamu boleh tolak dengan selesa. Kamu sudah mengimajinasikan semua ini untuk pergi mencari orang ini, untuk merantau. Dia mendapat firasat. Walaupun dia mungkin menyedari ya kondisi keuangan kamu. Sama ada kamu mapan, kamu mampu ataupun masih mengumpul uang ke arah ini, dia mendapat firasat seperti akan ada pertemuan. Vacation, not vacation, lebih menunjukkan kepada pertemuan yang lebih intim. Pertemuan yang hanya untuk kamu dan dia. A very romantic getaway. Pertemuan yang sangat romantis. Seperti ingin bersendirian dengan orang ini. Nah, ketika dia mendapatkan firasat ini, teman-teman, ini sama ada firasat yang dirasakan dari pihak dia ataupun dari pihak kamu. Walaupun energi kamu terkoneksi dengan dia ya. Kadang-kadang teman-teman ya, this is possible ya. Seperti sama-sama berniat untuk bertemu satu sama lain. Apatah lagi mungkin orang ini berada di luar kota, di luar pulau ya. Entah mengapa ya, saya menangkap energi seorang driver saat ini.
seorang yang bekerja sebagai seorang pemandu. I don't know you guys, pemandu bas, pemandu truk, pemandu Grab, kenderaan saver. Di Malaysia kita ada Grab, Uber dan sebagainya. Pemandu yang kita bayar, teman-teman, seperti taksi. Saya entah kenapa saya menarik energi seorang driver. Mungkin beberapa di antara kamu atau kamu sendiri bekerja sebagai kerja sampingan, a driver. It's okay, mendapatkan penghasilan yang halal. Why not? Penghasilan yang lebih. Kenapa saya sebutkan driver ini, teman-teman? Entah mengapa saya menarik energi seseorang yang mendapat firasat, menaiki mobilnya, kenderaan dia sendiri atau kenderaan orang lain untuk travelling ke kamu. Ataupun dia mendapat firasat kamu ingin menaiki kenderaan ketika contohnya saya membawa kereta, kerja saya seorang driver. Pada hari ini tiba-tiba saya merasakan saya tidak mahu membawa penumpang yang lain. Saya hanya ingin membawa mobil saya ke kamu. Nah, begitu teman-teman. Saya menangkap dia menarik energi, mendapat hunch atau firasat. Kamu ingin semakin menghampiri dia. Kamu ingin vacation, travelling, pergi bersama mencari dia. Mungkin membawa kenderaan kamu, menaiki pesawat, menaiki kapal, apapun yang kamu gunakan untuk travelling mencari orang ini. Dia mendapat firasat yang perlu ada pertemuan yang penting. Nah, ketika keluarnya perkataan seperti vacation, menunjukkan a romantic getaway, pertemuan yang sangat romantis di antara kamu dengan dia. Ingin bersendirian begitu, Fire sign. Beberapa di antara kamu mungkin berdilin dengan seorang Aries, Leo, Sagittarius. Ketika kamu berdilin dengan Aries, Leo, Sagittarius, ada dua perkara yang perlu kamu fahami. Jiwa keanak-anakan, sangat penyayang, inginkan perhatian berterusan, dan ada kalanya menimbulkan a little troublemaker, which is part of their sign, Mungkin beberapa di antara kamu berdilin dengan zodiak sign ini. Sama ada ini kamu atau dia. Aries, Leo, Sagittarius. Ketika fire sign atau fire element ini hadir, firasat dia sedang membara-bara, teman-teman. Ini elemen api. Saya merasakan ingin menggapai kamu, ingin mendekati kamu, ingin sebuah pelukan, ingin sebuah pertemuan. Seperti hasrat ini sudah lama ditunda dan saya merasakan orang ini sudah sedikit kurang sabaran. Maka dia mendapat firasat seperti kamu atau dia masing-masing sudah seperti berkobar-kobar. Energi yang meledak-ledak untuk bertemu satu sama lain. Why don't we just pack up our bag and meet up? Ingin bertemu walaupun berjarak jauh. Jikalau kamu dengan dia mungkin bersebelahan rumah, mungkin orang ini jiran tetangga kamu, tidak perlu travelling. Kad-kad seperti ini menunjukkan apa? So near yet so far. Walaupun berdekatan tetapi rasa seperti berjarak. Maka bukan pack up your bags, tidak perlu mengemaskan barang-barang ataupun beg kamu. Letakkan sebuah usaha untuk bertemu. Itu maksud saya. Kamu harus bijaksana ketika menyesuaikan setiap readingan itu dengan kondisi kamu. Fire sign. Berapi-api untuk bertemu, teman-teman. Berapi-api. Mungkin ada pertemuan yang sering ditunda, Mungkin sudah berjanji untuk bertemu tetapi keep cancelling, dibatalkan berkali-kali. Seperti orang ini ingin menatap wajah kamu, kamu ingin menatap wajah dia. Orang ini mendapatkan firasat seperti sebuah kerinduan yang sudah meledak-ledak. Narcissist, teman-teman, kamu mungkin berdiri dengan seorang yang agak narsis. Seorang yang ingin mengontrol hubungan ini, yang merasakan dia ini above all. Dia sangat memandang tinggi kepada dirinya. Maka dia tidak akan menurunkan ego untuk kamu. Dia mendapat firasat yang mungkin dia terlalu ego. Dia perlu menurunkan egonya sebelum dia kehilangan kamu. Dia merasakan kerana egonya, kerana kebanggaannya, kerana pride-nya, dia merasakan kamu sudah lelah dengan koneksi ini. Maka dia mendapatkan firasat bahawa dia mungkin perlu menurunkan sikap narsisnya. A narcissist menunjukkan orang yang ingin mengekang, mengontrol, seorang yang cemburuan, possessive, ingin mengekang kamu, terlalu cepat cemburu. Dia merasakan ketika dia memandang di dalam cermin ini, perlu menurunkan gengsinya, perlu seperti mengimbangi harga dirinya, yes, tetapi tidak begitu ego. Jikalau dia berterusan begini, dia mendapat firasat, dia bakal kehilangan kamu.
Someone who is too full of themselves. Orang ini memandang tinggi akan dirinya, teman-teman. Dia merasakan penampilannya sangat cukup menarik, sangat cukup tampannya, sangat cukup jelita, dan dia begitu memandang tinggi akan dirinya. Maka ini menerangkan dari awal tadi ya, mengapa saya menarik energi seorang yang cukup cerewet, cukup teliti. Dia sangat choosy, teman-teman. Ketika memilih seorang pasangan, dia sangat teliti, sangat cerewet. Ketika dia memilih kamu, congratulations. Maksudnya kamu menepati standard si dia. Maka dia merasakan mendapat firasat dia perlu menurunkan gengsinya, tidak terlalu memandang tinggi akan dirinya. Jikalau dia berterusan begini, teman-teman, menaikkan egonya seperti ayam jantan yang berkokok ya, dia pasti akan kehilangan kamu. Ini firasat yang dia miliki. Perlu menurunkan egonya. Firasat lain yang dia miliki tentang kamu ya, open up your heart. It will help you to attract more love. Teman-teman, dia mendapat firasat ya, seperti dia perlu bersikap lebih terbuka dengan kamu, dan dia mendapat firasat yang kamu mulai menutup hati kamu untuk si dia. Kerana kelelahan, kerana fed up, kerana kamu merasakan ini hubungan toksik. Mungkin beberapa di antara kamu ini berdiri dengan seorang yang agak sneaky, tricky, memanfaatkan kamu ya, memanfaatkan kebaikan kamu, dan kamu sudah menjadi lelah. Mungkin kamu, beberapa di antara kamu seperti Eight of Shell ya, bertindak untuk pergi meninggalkan koneksi ini. Tidak mahu lagi berhubungan dengan orang seperti ini. Dia mendapat firasat seperti apakah hati kamu masih terbuka untuk dia, atau kamu hari ini sudah mulai ya mengeraskan hati kamu, dan kamu sudah mulai menutup segala pintu ya, segala akses buat si dia. Dia mendapat firasat yang kamu mulai menyedari kamu berdiri dengan seorang narsis dan kamu sudah had enough. Kamu mulai membuka hati kamu untuk orang lain. Dia mendapat firasat kamu akan mendapatkan banyak cinta, teman-teman. Orang baru, mungkin ya, orang lain yang mencintai kamu. Kamu berjaya memikat hati orang lain tanpa kamu sedari. Tetapi kerana mungkin sebelum ini kamu terlalu memfokuskan dia, maka kamu tidak menyedari hakikat ini. Ketika kamu tidak menyedari kebolehan kemampuan kamu dan hakikat ini, dia menyedari ramai yang memantau kamu, ramai yang memata-matai kamu. Mungkin dia menyedari ya, lingkungan pertemanan si dia atau kamu, ada orang yang menyukai kamu. Maka ketika dia dapat merasakan kamu menutup diri daripada dia takut kamu akan mulai open up your heart to someone else. Kamu membuka diri kamu untuk orang lain, tidak lagi mahu menanti si dia. Kerana kamu lelah dengan orang ini, kamu lelah dengan si dia. Dia mendapat firasat, dia bukanlah orang yang kamu utamakan lagi ya. Kamu mulai membuka pintu hati kamu untuk orang lain. Walaupun mungkin selama ini kamu orang yang sangat setia, kamu orang yang seperti sangat devoted, dedicated ya, kamu seperti tidak mahu berpindah ke lain hati. Apatah lagi kamu sudah menyimpan perasaan ini begitu lama untuk si dia. Dia dapat menangkap kesetiaan daripada kamu. Walaupun mungkin ya, dia sering ghosting, bersikap acuh tak acuh dengan kamu, tetapi kini dia mendapat firasat dan yakin jikalau dia tidak berubah, tidak menurunkan keegoannya, tidak menurunkan keras kepalanya, tidak seperti selaras dengan kamu ya, kamu sudah menutup hati kamu untuk dia dan membuka hati kamu untuk orang lain. Kita lihat lagi ya, apa yang dapat dirasakan melalui firasatnya. Cycle. Teman-teman, dia juga dapat merasakan ya, kamu mulai capek, kamu mulai bosan dengan tindakan si dia yang berulang-ulang. Dia mendapat firasat kamu perlukan stimulation, kamu perlukan stimulasi, kamu tidak mahu sesuatu yang berulang-ulang yang diberikan oleh si dia. Fate, karma, something ending, something beginning. Teman-teman, kamu ingin menamatkan ya karma ini. Kamu lelah dengan sesuatu yang lama seperti ini, sesuatu yang mulai membosankan kamu. Selama ini mungkin kamu put up ya, kamu bersabar dengan dia. Apa pun yang dia berikan, apa pun yang dia sajikan, kamu makan saja. Kini kamu menjadi orang yang berbeza. Seperti perhubungan ini memberikan kamu pelajaran yang baik. Kamu menjadi orang yang lebih baik ketika kamu belajar daripada segala sesuatu ya. Khususnya perhubungan ini, kamu banyak belajar dari sikap si dia, perilaku si dia. Kamu juga belajar daripada komuniti kamu. Kamu mulai belajar menjadi orang yang berbeza. Ketika dia merasakan ada perubahan, kamu mulai menutup diri. Dia sedar jika dia mengulangi cycle ini. Perkara sama diberikan kepada kamu, kamu mulai bosan.
Kamu inginkan satu stimulation, ya, sesuatu yang mengstimulasi kamu. Kamu mulai merasa bosan dengan dia dan dia dapat menangkap energi itu. Mungkin kamu banyak mendiamkan dia. Mungkin sebelum ini, ya, jikalau dia texting kamu, kamu tetap akan membalas. Tetapi kini mungkin ada 1-2 teks yang dia texting kamu dan kamu tidak mahu lagi membalas. Kerana kamu merasakan tidak ada kepentingannya. Kamu merasakan it's not important anymore. Tidak ada kepentingannya lagi. Kamu merasakan orang ini bukan lagi prioritasi utama kamu. Something yang tidak perlu diutamakan. Dan dia dapat menangkap perubahan ini. Dan dia juga merasakannya berulang kali firasatnya mengatakan, kamu sudah menjalankan proses ini kepada dirinya. Kamu secara perlahan-lahan, ya, mengulangi sikap ini terhadap dirinya. Nah, ini juga cycle, ya. Firasat dia mengatakan, ya, kamu memang sudah bosan dengan si dia. Secara perlahan-lahan, tanpa kamu sedari, kamu berubah. Dan perubahan ini dapat ditangkap oleh dirinya. Dia merasakan ini dari firasatnya. Divorce. Nah, ini exceptional, teman-teman, ya. Ini mungkin bukan untuk semua orang. Saya merasakan ada kasus yang berkenaan dengan divorce, penceraian yang tidak ada hitam putihnya. Kata sudah bercerai, tetapi gagal menunjukkan buktinya. Kata ingin bercerai dalam proses, tapi tidak ada kata putusnya. Kata sudah bercerai, tapi masih lagi berdiling dengan mantannya. Nah, ada sedikit energi yang seperti ini. Jikalau ada cases yang seperti ini, ya, di antara kamu dengan orang ini, dia mendapat firasat, ya, kamu sudah mengetahui penceraian ini belum diselesaikan. Nah, ini untuk mereka yang sedang, ya, bukan untuk semua orang yang sedang mengalami proses penceraian. Yang saya rasakan sudah berabad-abad, tetapi saya sebutkan sekali lagi, ya. Saya sering menggunakan perkataan abad, ya, yang menunjukkan sudah begitu lama, teman-teman, tapi belum selesai. Dan kamu merasakan seperti ada energi sedikit merasa perasaan tertipu, ya. Katanya sudah selesai dengan mantannya, tetapi belum selesai. Gagal menunjukkan bukti, tidak ada hitam putihnya. Sering mengatakan sudah ada perpisahan, tapi tidak dilepaskan. Nah, mungkin ada beberapa di antara kamu yang ingin lepas dari orang ini, tetapi enggan diceraikan. Dia mendapat firasat kamu benar-benar ingin selesai dengan dia. Ingin sebuah divorce, ya, penceraian. Tetapi dia mungkin tidak mahu berikan. Apa yang dia berikan ketika hadir bersebelahan dengan cycle, memutarbelitkan fakta agar tidak ada penceraian. Nah, dia mendapat firasat kamu benar-benar ingin pergi, ingin divorce, ya, ingin meninggalkan. Nah, mungkin energi ini tidak resonate dengan semua orang. Teman-teman, tidak semua kad yang buka ini akan resonate dengan kamu, ya. Kerana ini adalah bacaan umum, maka akan menarik energi banyak orang. Kamu ambil mana yang sesuai sahaja. Bottom of the deck. Teman-teman, someone else, dia mendapat firasat kamu sudah memiliki orang lain. Atau saat ini mengutamakan mungkin pekerjaan ataupun orang lain di sini. Yang pasti fokus utama kamu, a message of concern, tidak ada kaitan dengan si dia. Dia seperti begitu yakin dan pasti kamu sudah menghadirkan orang lain. Kamu tidak begitu lagi, jika kamu mungkin mempunyai pasangan, ya, mungkin kamu mengutamakan pasangan kamu. Jikalau kamu yang sudah berpasangan. Nah, mungkin kamu mengutamakan anak-anak, ibu bapa, mengutamakan orang lain atau menghadirkan orang lain yang lebih penting dari dia. Dan dia dapat menangkap energi seperti ini di dalam firasatnya. Kita akan gunakan tarot deck ini, teman-teman, dan melihatkan dengan lebih dalam lagi, ya. Apakah lagi firasat dia tentang kamu detik ini? Selain daripada firasat-firasat yang dirasakan di atas ini, ya. Dia merasakan kamu sudah membuka hati kamu untuk orang lain, menghadirkan orang lain, dan kamu seperti tidak lagi mengutamakan si dia. Ada sedikit firasat yang seperti kamu ingin mencari dia. Maka kita lihatkan, ya. Apakah lagi firasat-firasat yang dia miliki menggunakan tarot deck ini? Apakah yang sedang dia rasakan detik ini dengan kamu? Apakah yang diberitahu oleh firasat si dia mengenai kamu detik ini, hari ini? Apakah yang dapat dia rasakan? Wow, teman-teman, ini sangat sinkron dengan permulaan di pembacaan ini, ya. Juga merupakan kad pertemuan. Ingin berdamai,
Dia merasakan seperti vacation ini teman-teman. Kad pertama merupakan vacation, kad ini juga merupakan Three of Cups yang menunjukkan dengan jelas ya, dia mendapat firasat bahawa dia perlu mengupayakan ini. Sama ada datang mendamaikan situasi bertemu dengan kamu, jangan menunda-nunda atau membatalkan lagi pertemuan ini, atau dia mendapat firasat yang kamu ingin bertemu dengan dirinya. Seperti sesuatu yang perlu diupayakan sama ada dari pihak dia ataupun pihak kamu ya. Dengan kuat dengan kehadiran Six of Shells dan juga Three of Cups ini ya, menunjukkan dengan kuat mungkin kamu terlibat dengan orang masa lalu kamu ya, orang yang sudah kamu kenali. Saya juga merasakan orang ini juga sangat menghargai ya persahabatan dengan kamu. Maka jikalau berlaku sesuatu dalam perhubungan ini teman-teman, dia tidak ingin merosakkan hubungan baik di antara pertemanannya, persahabatan di antara kamu dengan dia. Dia ingin menjaga hubungan baik ini. Dia mendapat firasat bahawa dia perlu menjaga baik persahabatan ini. Kita akan lihat lagi. Tower. The Hierophant. Kita buka semua kad dahulu teman-teman. Queen of Wands. Six of Cups. Kamu mendapat kad ini 2 kali ya. Six of Shells and Six of Cups adalah kad yang sama teman-teman ya. The Magician. Teman-teman, dia mendapat firasat dia tidak seharusnya mendiamkan kamu. Dia mendapat firasat perlu ada tindakan. Dia mendapat firasat bahawa dia perlu mengupayakan sesuatu, seperti memanifestasikan kamu kembali dalam hidupnya. Orang ini sudah lama memerhati dan mendiamkan diri tanpa aksi. Ketika Queen of Wands hadir bersebelahan dengan The Hierophant, ini menunjukkan perlu adanya sebuah aksi ya untuk mendamaikan hubungan ini. Kerana saat ini teman-teman ya merasa seperti wujud sebuah kesedaran daripada hatinya. Kerana dia sudah lama seperti memberikan kamu cycle ini, tidak berjuang untuk kamu. Seperti saya menangkap energi ya, kamu yang banyak berjuang dengan dia, untuk dia. Kamu yang banyak mengorbankan segala sesuatu untuk dia, sehingga kamu begitu lelah. Kini wujud kesedaran daripada hatinya. Dia memikir teman-teman, mungkin ada perkara ya yang membuatkan dia benar-benar kehancuran. Saya menangkap sedikit energi ya ketika dia berdealing dengan kamu. Mungkin seperti saya sebutkan dari awal tadi ya, mungkin ada energi orang ketiga. Sama ada kamu sudah memiliki pasangan atau dia memiliki pasangan sah. Ini agak menyukarkan kondisi hubungan ini, dan dia kehancuran ketika dia gagal mengupayakan sesuatu dengan cara beraksi. Nah, kamu sering bertanyakan, mengapa tidak ada aksi? Saya lelah dengan hanya merindukan saya inginkan sebuah aksi. Apa yang tidak kamu sedari? Bukan orang ini tidak mahu beraksi. Sebenarnya teman-temannya, dia ingin beraksi lebih daripada sebatas pertemuan. Banyak aksi yang ingin dia lakukan, tetapi malangnya ini semua perlu dilakukan dengan cara yang betul, tidak bercanggah dengan agama kita. Nah, apatah lagi jika mungkin ada cinta yang terlarang di sini. Kamu tahu teman-teman, harapan dia ini hancur ketika dia tidak dapat memberikan aksi. Contohnya tidak dapat memberikan ungkapan sebuah cinta kepada kamu, tidak dapat mendakap kamu, memberikan kamu pelukan, tidak dapat mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Sebenarnya meledak-ledak di hatinya untuk mengekspresikan ini, kerana dia tahu ini yang kamu perlukan. Tetapi teman-teman, firasat dia seperti menahannya. Dia menyedari semua ini dari firasatnya, tetapi dia seperti menahan diri. Ketika dia menahan diri daripada sebuah aksi, ini sangat menghancurkan dia. Terpaksa membatalkan komunikasi, terpaksa berhati-hati ketika berkomunikasi berlebihan dengan kamu, terpaksa berhati-hati ketika perlu ada pertemuan dengan kamu. Sebenarnya orang ini ingin getaway, ingin pack up the bag, pergi ke sebuah tempat yang sangat romantis hanya dengan kamu, bersendirian dengan kamu. Tetapi dia sedar dari firasatnya, ini semua tidak dapat dilakukan. Kerana teman-teman, dengan jelas ya, seperti ini bercanggah dengan apa yang dia percaya, dengan agama masing-masing. Ada sesuatu yang dia tidak dapat bertindak ya, bercanggah dengan kepercayaannya. Mungkin ada perbezaan status, perbezaan agama, perbezaan persefahaman, perbezaan keserasian ya, dari segi pemikiran. Apapun itu ya, perbezaan tetap sebuah perbezaan yang melibatkan juga orang lain.
Saya percaya teman-teman, beberapa di antara kamu di sini orang yang sangat-sangat setia. Saya juga dapat menangkap sedikit energi daripada dia. Ketika kamu merasakan dia seperti acuh dan tidak acuh terhadap hubungan ini, saya boleh pastikan dengan kehadiran Queen of Wands dan The Magician, ada ketulusan, ada kesetiaan daripada dia. Dia terpaksa manipulasi hanya untuk mengekalkan kamu dalam hubungan ini. Ketika kamu benar-benar pergi, dia akan hancur. Energi Aries, Leo, Sagittarius dan Gemini sangat kuat dalam pembacaan hari ini. Saya ulangi Aries, Leo, Sagittarius, Gemini. Paling kuat Aries, Taurus, Gemini dalam pembacaan hari ini. Dia takut kehilangan kamu. Orang ini sangat mengagumi kamu, sangat tergoda dengan penampilan kamu. Dia merasakan kamu ini sangat charming, sangat seksi, sangat memuaskan dari segi perhatian dia. Ketika dia memandang kamu teman-teman dia benar-benar enjoy looking at you. Firasat dia tetap sering seperti mewujudkan kehadiran kamu secara fizikal di dalam gambaran kepalanya. Dia sangat tertarik dengan penampilan kamu, sering memikirkan kamu, sering membuatkan perbandingan di antara kamu dengan cewek-cewek lain, dengan cowok-cowok lain. Dan dia hancur ketika dia tidak dapat mewujudkan pertemuan ini. Ketika sering menunda pertemuan, ingin mendekap kamu, ingin mendekati kamu, tetapi tidak dapat dilakukan kerana mungkin melibatkan pasangan orang lain di sini. Dia sedar kamu inginkan action kamu inginkan aksi. Orang ini bukan tidak mampu beraksi, tetapi banyak perkara yang menghalang dia ke kamu. Maka dia cenderung menghindar kamu. Ini yang mewujudkan dia sentiasa ada firasat. Nah, dari sisi lainnya, kehadiran The Hierophant menunjukkan kamu dengan dia ada koneksi spiritual, koneksi batin yang sering terhubung. Ini juga mewujudkan firasat dia kepada kamu. Dia sedar apa yang ingin kamu katakan. Dia dapat merasakan apa yang kamu inginkan. Dia sedar kamu inginkan aksi. Dia sedar kamu inginkan usaha. Kamu tahu teman-teman, kad 3 of Cups dan juga 6 of Cups ini menunjukkan sebuah pertemuan. Pertemuan yang mendamaikan hubungan. Sangat merindukan kamu, sangat memikirkan kamu. Firasat dia seperti memanggil-manggil agar dia dengan kamu dapat bertemu di dalam fikiran masing-masing. Koneksi batin yang kuat. Kamu dengan dia saling terhubung. Tetapi seperti kamu mempunyai ketetapan cara kamu, dia mempunyai ketetapan cara dia. Dan masing-masing tidak dapat mengalah. Communication teman-teman. Dia ingin mewujudkan kembali walaupun mungkin tidak ada pertemuan. Janganlah membatasi komunikasi. Orang ini ingin berkomunikasi dengan kamu, tetapi saya menangkap seperti tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah percakapan. Dia agak dingin, kaku dan pasif. Maka dia tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah obrolan dengan kamu. Dia seperti menantikan kamu yang membuka sebuah subjek bagi dia bertutur bicara dengan kamu di sini. Ketika kamu tidak melakukan ini, dia tidak dapat melakukan apa-apa. Lidahnya keluh. Dia tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah subjek. Nah, firasat dia sentiasa menarik dia kepada kamu. Orang ini beberapa di antara dia agak kuat dari segi spiritual, beribadah ataupun agak kuat dari segi spiritualnya. Dia cuba untuk tidak melakukan ini tidak tertarik kepada kamu, tidak tergoda kepada kamu. Tetapi semakin dia cuba menghindar, firasatnya semakin kuat menarik kamu. Ini yang sedang berlaku saat ini. Dan ketika ini berlaku teman-teman, dia benar-benar hancur, ingin meninggalkan pergi. Kerana dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan lagi. Saya merasakan kesedaran ini juga membuatkan dia ingin beraksi pada waktu yang sama. Bottom of the deck teman-teman. Orang ini memang sangat biasa cuekin kamu bersikap keanak-anakan. Ada kalanya sikap acuh dan tidak acuh, tetapi dia sangat nyaman ketika bersama dengan kamu. Dan dia juga merasakan tidak ada orang lain ataupun pasangan sahnya sendiri atau orang masa lalunya yang memahami dia seperti kamu. Dengan kamu dia dapat menjadi dirinya sendiri, maka dia seperti ingin mewujudkannya datang dan pergi dalam hidup kamu. Dia tidak mahu ada ending, selesai hubungan. Dia tetap ingin mengambil risiko, membuka lembaran baru, mengabari kamu dan juga ingin pergi travelling dengan kamu. Ada keinginan yang seperti itu. Dia sedar teman-teman, kamu ingin sesuatu yang kukuh, ingin sesuatu yang baru dari dia. Maka saya merasakan ke depannya nanti orang ini akan membuka lembaran baru mencari kamu.
Pergerakan si dia jangan lupa teman-teman, Knight of Crystal, dia sangat perlahan. Tetapi itu tidak bermakna dia tidak akan mendatangi kamu. Nah, untuk kamu yang sudah merasakan tidak lagi boleh bersabar, maka kamu bertindak Eight of Shell, pergi meninggalkan. Dia juga memahami ini, tetapi orang ini akan tetap datang dan pergi dalam hidup kamu. Aquarius kuat di sini teman-teman ya. Nah, sekali lagi Two of Cups, energi yang ingin bertemu hanya dengan kamu, tidak ada orang lain. The World, beberapa di antara kamu ini adalah long distance relationship ya, dan juga ada sedikit energi penamatan sebuah hubungan. Beberapa di antara kamu seperti Eight of Shell tadi ya, sudah bertindak untuk pergi meninggalkan koneksi ini. Tetapi dengan kehadiran The World dan juga The Fool, which is a positive card ya, walaupun The Fool ini lebih kepada a maybe card, tetapi saya merasakan teman-teman ya, kamu dengan dia akan kembali terhubung. Walaupun mungkin ya sedang jedah, sedang terpisah, mungkin ada yang blokiran, kerana card Two of Cups ini hadir di tengah-tengah ya, menunjukkan kamu dengan dia akan saling terhubung lagi nanti. Seperti tidak ada sesuatu yang dapat memisahkan kalian walaupun dunia ini, walaupun terpisah secara jarak, terpisah secara komunikasi, bakal akan terhubung juga nanti. Seperti ada sebuah ikatan yang bakal menarik kamu dan dia. Permulaan baru. Benda ini ya, perkara ini berulang-ulang, cycle dalam hubungan kamu. Firasat dia yang begitu kuat dan begitu pasti ya, dia akan bakal mencari kamu teman-teman, untuk bertemu dengan kamu. Firasat dia dengan kuat mengatakan dia perlu mewujudkan sebuah pertemuan dengan kamu. Nah, untuk kamu yang merasakan zodiak itu sangat penting ya, saya dapat melihat hampir semua zodiak hadir di sini. Hampir semua zodiak hadir di sini ya, ke-12 zodiak sign, Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Walaupun yang paling ketara adalah Aries, Taurus, Leo dan Gemini. Itu yang paling kuat ya. Teman-teman, ini hanya merupakan energi sahaja, tidak perlu bikin pusing ya mengenai zodiak ini. Baik teman-teman, melalui pembacaan hari ini, seseorang yang mempunyai ataupun memiliki firasat terhadap diri kamu, berlandaskan firasat-firasat si dia tentang kamu detik ini teman-teman. Apakah yang ingin dia ungkapkan ke kamu melalui readingan atau pembacaan hari ini? Apakah lagi ya berlandaskan firasat-firasat yang dia miliki? Apakah yang ingin dia utarakan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu? I don't want to be alone. Teman-teman, dia tidak mahu ditinggalkan bersendirian. Maka dia akan datang mencari kamu. Dia tidak mahu berada di posisi kesepian ya. No one understand me but you. Sudah saya sebutkan tadi ya, daripada The Fool, Aquarius tadi ya. Tidak ada seorang pun yang memahami dia seperti kamu nak keluarkan ini ya. No one understand me but you. Setelah diperhitungkan ya, setelah mungkin hubungan ini didiamkan, jedah dan sebagainya, dia mendapati tidak ada seorang pun yang memahami si dia sebaik kamu. What do you see in me? Dia agak kaget ya. Apakah yang kamu lihat dalam dirinya sehingga kamu melayankan dia ini seperti seorang raja, seorang ratu? Kamu melayan dia dengan begitu baik sekali. Ada kalanya dia bertanya teman-teman, apakah yang kamu lihat di dalam dirinya? Why can't I tell you the truth? Ada sesuatu yang ingin dia ungkapkan, kebenaran, seperti mungkin menyangkal perasaannya. Ada sesuatu yang ingin dia ungkapkan kepada kamu ya, ungkapan yang benar. Tetapi seperti terpaksa menahan dan seperti tidak sampai hati untuk mengungkapkan ini ya. Seperti jika dia berterus terang dengan kamu, dia bakal ya mengecewakan kamu kerana tidak banyak yang dapat dia lakukan. Dia ingin mengungkapkan sebuah kebenaran kepada kamu. Saya lebih menangkap energi seorang yang jatuh cinta dengan kamu tetapi memendamkan ya perasaan ini. Dia merasakan lebih baik begini. Lebih baik contohnya pergi ke orang lain, lebih baik memilih pasangannya, lebih baik bertindak untuk mendiamkan, pergi meninggalkan, daripada menyakiti kamu dengan secara berlebihan. Maka mungkin ya dia bertindak memilih untuk pergi, dihadapkan kepada sebuah pemilihan ya, Two of Wands tadi. Kita akan lihat lagi ya. I wish I could understand you. Ada perkara yang dia sedar kamu inginkan, tetapi mungkin sedikit salah faham ya, yang dia rasakan kamu juga seperti memendamkan,
tidak berterus terang dengan dia. Mungkin kerana kamu merasakan dia tidak dapat mewujudkan ini, sesuatu yang kamu inginkan, maka kamu diamkan. Dia sangat berharap dapat memahami, teman-teman, apa yang kamu inginkan. Orang ini ada sedikit bingungnya. I need to figure myself out. Ada perkara yang seperti untuk memahami kamu, dia perlu memahami dirinya dulu. Maka dia perlu seperti memahami dirinya, apa yang dia perlukan, apa yang dia inginkan sebelum dia datang kepada kamu. Jikalau dia tidak dapat memahami dirinya, bagaimanakah dia dapat memahami kamu? Nah, seperti itu ya. I can't talk to you right now. Beberapa di antara kamu yang mungkin cuba menghubungi tetapi mungkin orang ini unavailable. Dia seperti ingin memberitahu kamu, dia sangat ingin bertutur, berbicara dengan kamu, tetapi ini bukanlah momen yang tepat. Maka dia tidak dapat berkata-kata dengan kamu saat ini. Tidak dapat berbual dengan kamu. Maka dia ingin melakukan sebuah pertemuan agar dapat memperjelaskan segala sesuatu nanti. Kita lihatkan kepada apa saja initial yang hadir dalam readingan hari ini. Ada huruf M, Mike. Ada huruf K, Kilo. Huruf R, Romeo. Q, Quebec. Ada huruf J, Juliet. Ada huruf S, Sierra. Ada huruf Y, Yankee. Dan ada huruf Z. Saya ulangi teman-teman M, K, R, Q, J, S, Y, Z. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love, you guys. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.